الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا بمحمد رسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، قال الله تعالى، أستعيذ بالله، Дала Къуръан чохь боху: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. АллахӀ Дала сийдолуш долуш долчу Къуръан чохь боху: ولنبلونكم, шу зенне зенза Ӏийр вац ша, боху Дала, بشيء, цхьана хӀуманца, من الخوف, шуна тӀе кхерам баийтина, والجوع, шуьга мацалла кхачийтина, ونقص من الأموال, эшам кхачийтина, шу даьхни эшийна, والأنفس, шу догӀмаш эшийна, шуна юкъара адамаш, шу вежарий, шу йижарий, шу доьзалш, уьш баларца, дӀакхалхарца, вай юххе хӀуьттуш хила болуш болу накъостий, уьш эшарца, والثمرات, стоьмаш ца латош, стоьмаш хӀаллакьхиларца, и муьлхха а АллахӀ Делера шега зер кхаьчна хила волуш волу Делан лай. Цо аьлча, الذين وبشر الصابرين, боху Дала тӀаккха элчане, صلى الله عليه وسلم. Кхаъ баккха тӀаккха собаре хиллачаьрга ахь кхаъ баккха, إذا أصابتهم مصيبة, цаьрга цхьа бала кхаьччи, оцу вай багарбина хила болчу баланех, قالوا, шаьш аьлларш: إنا لله وإنا إليه راجعون. Баккъалла а тхо а Делан ду, тхо а Деле доьрзур ду аьлла, и аьлла, Деле бирзина хиллачаьрга кхаъ баккха, أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Баккъалла а иштта шега Делера зер кхаьччу хенахь, Деле бирзинарш уьш бу-кх, шайн Делера маршонаш, къинхетам шайна Делера хилларш бу уьш, وأولئك هم المهتدون, уьш бу-кх Дала шаьш нисбинарш, боху Дала. Тахана хӀокху аятехь вайга Дала хьахоуьйту-кх массо а хьолехь вай зуьйриг хиларца. Даьхни эшар миччу хенахь тӀедогӀу цхьацца бахьанайца. Эццахь хьо зоь, Деле воьрзуш верг, наггахьа шен вала меттиг ца хилча воьрзуш верг хуьлу, хӀума шена тӀе ма-диъанехь воьрзуш верг хуьлу. Цаьршинна юкъахьа йоккха башхалла ю. Цундела АллахӀ Дала и болх шена шега зер тӀе ма-кхаьччина, Деле верза, эццахьа иблис кара дахарха ларлуш хила деза вайна. Муьлхха а зер, муьлхха а цабезам шега Ӏоттабеллачу хан чохьа, эццахь юкъадолуш ду, эца йолу хьо ваккха иблис. Эццахьа оцу иблис керах ларлуш хила деза вай, эццахь вай хьалхадевлчи, болх вай Деле билличи, Дала кхаъ баккха аьлла-кх элчане, صلى الله عليه وسلم. Иштта: إنا لله وإنا إليه راجعون، فالحكم لله العلي الكبير аьлла, болх Деле биллина, ахь и дичи, Дала хьуна тӀе къинхетам, маршо йоссорг хиларехь цхьа а шеко яц оцу тӀехь. Пайхамара, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة аьлла. Ша дийций шуна суннат марханал даржехь лекхадерг, суннат ламазал даржехь лекхадерг, суннат сагӀанал даржехь лекхадерг дийций ша шуна, элира элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчан асхьабаша элира: بلى, дийцахьа шайна, хӀай Делан элча. Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: إصلاح ذات البين, шина бусулба стеган юкъаметтиг таяр ду шуна. فإن فساد ذات البين, шина бусулба стеган юкъаметтиг йохар, هو الحالقة, иза дӀадозуш ду шуна, элира. لا أقول تحلق الشعر, ша ца боху, меш дӀайошу корта дӀабохуш ца боху шуна, ولكن تحلق الدين, и корта дӀабашарх тера ахь лезвица корта дӀабаьшча, цӀанлой муха сел болу хьан корта? Иштта бусулбанех дегнаш чуьра дин дӀадохуш хӀума ду шуна вовшийн юкъаметтиг йохар, элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз дарж лахара ду, сагӀай дарж лахара ду бохург дац иза. Ахь шина бусулба стеган юкъаметтиг гал яьлчи, и ламаз деш, марха кхобуш, айхьа ял йоккхуш мел воккхаве хьо, оцу кеппара и деш хьо сутара хиларал чӀогӀа тӀех сутара волуша, цаьршинна юкъаметтиг таярехь, и шиъ юкъаметтиг ястарехь, Ӏамал ярехьа сихо еш хила везаш ву хьо бохург ду иза. Иштта قال النبي, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تقاطعوا ولا تدابروا, вовшийн юкъаметтигаш ма хеделаш, вовшийн бакъаш ма бетталаш, ولا تباغضوا, вовшийн оьгӀаз ма эхалаш, ولا تحاسدوا, вовшашца хьагӀнаш ма лелаелаш, وكونوا عباد الله, Делан лаьш хилалаш, إخوانا, вежарий хиллачу хьолахь. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Бусулба стагана хьанал дац шуна, шен бусулба вешига вист ца хуьлуш, цуьнах дӀакъаьстина, цунна букъ берзина кхо де-буьйса далийтара бусулба стагана мегаш дац шуна, элира пайхамара. Нагахь санна и кхо де-буьйса даьллехь хьоьца галваьллачуьнца ахьа цунна тӀе а гӀой, «Ассаламу Ӏалайкум», алий, салам лолахь, элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъ йоссуш. Юкъ йоссуш ахь цуьнга салам лолахь, нагахь санна цо «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла, хьоьгара салам хьа а эцна, юкъаметтиг ястахь, шиъ а Далла гергахь ял яккхарехьа, хьалхе яьккхинарг алсам волуша ял яккхий аша-м, элира. Ва амма хьо юкъ яста тӀевахча, хьоьгара салам хьа а ца оьцуш, нагахь санна цо, وإن لم يرد عليه فقد باء بالإثم, хьоьгара салам хьа а ца оьцуш, цо хьуна букъ берзийнехь, баккъала и пайхамар амру, пайхамар тӀаккха дехар дохоша къа латай хьуна цо шена. وخرج المسلم من الهجرة, и салам дӀа а делла, дуьххьара цуьнца юкъаметтиг яста тӀевахана хилларг, пайхамар бохург динарг хили иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма делахь аьлла, цунна дихкина хилла долуш долу хӀуманах хьалхаваьлларг, оцуьнах араваьлларг хили иза, ял яьккхинарг хили иза, вели хьуна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان عنده مظلمة لأخيه من عرض». Шен бусулба вешина, цуьнан сий тӀе кховдарца, я цуьнан даьхни тӀе кховдарца, хӀокху дуьнен чохь ша цхьа дина хууш зулам делахьа, «فليتحلل منه اليوم». Тахана хьанал дар лахалахь цо, тахана къинтӀера валар лахалахь цо цуьнга. Иштта де шена тӀе кхачале, «من قبل أن لا يكون دينار ولا درهم», тӀаккха кхана догӀучу къематдийнахь я дехар дина, я динар делла, я дирхӀам делла, и къинтӀера ваккха цхьа а агӀо шена хир йоцуш хилла йолуш йолчу дийне ша кхачале, тахана къинтӀера ваккхалахь цо шен бусулба ваша. Цу дийнахьа хир дерг муха ду, тӀаккха динар меттана, дирхӀаман меттана лела дезарга. Хьан дика Ӏамал, ахь цуьнан дина зуламе хьаьжжина дӀаяла елахь, и дӀаяла езаш, хьан дӀаяла дика Ӏамал яц, цуьнан шорта къинош хир ду хьуна хьадала. Уьш ахь цуьнан дина хилла долуш долу зуламе хьаьжжина хьа а эцна, уьш ахь хьайн букъа тӀе а доьттина, тӀаккха цуьнан меттана новкъа хьо вала везаш, иштта нийсо цу дийнахь, иштта и де тӀе кхачале, тахана хьоьга дехарца, ахь дина хилла долуш долу зулам кхочушдарца, меттахӀоттадарца, и дӀанислур долуш долчу дийнахьа кхочуш делаш, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар боху шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من اعتذر إلى أخيه المسلم فلم يقبل عذره». Цхьа бусулба стаг маслаӀатаца бехказавала, цхьа бехказло йохьуш хьуна тӀевеанехь, ахь къобал ца йи цуьнан и бехказло, хьуна ца тоьа, тӀаккха хьуна кхачо яц, ас хӀара дийр ду, важа дийр ду, хӀан-хӀа бохуша, доцца аьлча, бусулба нах хьоьца маслаӀате баьхкича, дехаре, маслаӀатаца дехаре баьхкича, церан маслаӀат тӀе ца леци-кх ахь. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и маслаӀат тӀе ца лоцуш хилла верг а вон динчу стагах тера ву хьуна иза боху. ТӀаккха кхечу риваятехь боху, деана элчан, саллаллаху Ӏалайхи, бусулба нах маслаӀатаца шен юьхье баьхкича, церан маслаӀат къобал ца дина хилла волуш волу бусулба стаг кхана догӀучу къематдийнахь шен хьовза татол тӀе валор вац иза, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовза татол, тӀаккха пайхамарна делла хилла долуш долу цуьнан уммато, вайна мелор долуш долу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, татол ду-кх иза, кхана догӀучу къематдийнахь мазалла мерза а долуш, шурел кӀай долуш, йисте охьаехкина стигалара седарчийн барамехь дукха пхьегӀаш хир ю, пайхамар хьаоьцуш шен куьйга мелош хир ву иза. Иштта Дала цунна делла вай пайхамар бахьана долуш вайна дина хилла долуш. Оцу татол тӀе валор вац иза аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нах маслаӀатаца шен юьхье баьхкича, цаьрца маслаӀате ца веанарг. Иштта элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن أربى الربا عند الله استحلال عرض امرئ مسلم». Далла гергахь уггар йоккха хилла йолуш йолу риба, рибана долуш хилла долуш долу къа бохург ду-кх иза. Рибана долуш хилла долуш долу къа аьлча вай муха кхета деза? Дала ши къа ду тӀом кхайкхийна. И шиъ муьлхарг ду? Цхьаъ и процент йолуш йолу и риба ду, шолгӀаниг Делан гергарчу нахаца инкарло яр, цаьрца дов лацар, цаьрца мостагӀалла лацар, царна Ӏиттарш яр ду шолгӀаниг. Цул доккхах долуш хилла долуш долу къа бохург ду-кх иза. ТӀаккха Делаца тӀом бан, Дала шеца тӀом бийр бу ша аьлла, дуьхьал ваьлларг ву боху и рибаца эвхьазваьлларг а, шен гергара нахаца, эвлаяашца эвхьазваьлларг. Иштта цул тӀех доккха ду хьуна аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀун ду? «استحلال عرض امرئ مسلم». Бусулба стеган сий хьанал дар ду-кх. Цхьа атта хеташ, и вай хеташ, хӀара мила вара иза аьлла, цуьнан сий тӀе кховдар, и мел гӀийла велахь, и мел эгӀаза велахь, и мел ницкъ боцуш велахь, оцу бусулба стеган сийца эвхьазвалар уггаре йоккха хилла йолуш йолу рибанчал иштта доккха хилла долуш долу, иштта доккха къа ду шуна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала лардойла вай цунах. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цӀена хилла долуш долу хьадисаш ду вай дийцинарш, пайхамар къамел дора, ша дерриге а вай мел дийцина хилла долуш долу хӀуманехьа ладоьгӀначеха а дойла вай, кхунах пайда эцначеха а дойла. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.